Cia, Jack, cia. Cia, Jack, cia. Terus. Ayo. Cia, Jack, cia. Cia. Ya, boleh, boleh. Ya, stop, stop, stop. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea Utu. Selamat pagi. Selamat pagi semua. Ah, asik. Suara yang merdu seperti burung luri. Hei. Eh, apa kabar dulu? Ada sehat-sehat, bae-bae. Bae-bae, bahagia, bahagia, senang-senang, lancar-lancar, suka. Harus begitu. Pagi-pagi torang harus bahagia, pagi-pagi torang harus senang. Ya. Pagi-pagi torang harus senyum. Ciptakan suasana dalam hati dulu, di diri sendiri, iya, bahwa kita ada sukacita dan damai. Baru torang keluar ke dalam keluarga. Iyo. Baru dari keluarga keluar di tempat tugas. Masyarakat. Iya, begitu. Dorang bilang, itu no depe tangga. Iyo. Tangga-tangga kehidupan. Harus pake tangga, jangan lewat tangga. Jangan lewat, jangan lewat jandela. Jandela. Atau ngana lewat seng ada buka. Serta ujang kamari tampias. Pagi-pagi harus senang-senang, senyum-senyum. Kalau bilang begini, "Apa, Tin? Iya. Ngana kira gampang kita ada masalah, kiapa? Iya. Cuma ngana ada masalah, kong kita nyanda." So dari tadi malam ini ada masalah. Pe bangun pagi. Ngana baru tadi malam, kita so lama. Itu le. Berarti so membekas. Iyo, jadi sudah jo. Dorang bilang luka di atas luka. Dong bilang, so jatuh tertimpa tangga lagi. Jadi kalau mau, jangan ja lihat orang, lihat ke atas. Ya. Lihat orang, lihat ke bawah, toh? Masih banyak orang yang menderita, masih banyak orang yang lebih miskin, masih banyak orang yang banyak masalah. Kong torang cuma masalah sadiki, aduh, so langsung mengeluh. Tuhan, ambe jo pa kita. Ih, serta mo ambe bilang, "Jang dulu." Betul. Ini ibarat kok kalau ngana selalu mengada ke atas kong ujang karas. No. Kalau musti mengada ke bawah, kalau ujang kan tetap menunduk. Iyo, kadang kok torang terlalu melihat orang-orang pe kehidupan, dang. Jadi torang mo bayangkan torang, aduh, seandainya kita sama deng dia, seandainya, seandainya, mancari polo. Iya, so, karja. Karja. Bukan cuma di rumah menghayal seandainya, seandainya. Itu. Ngana kira tu doi mo ciri dari langit. Ah, iya, biasa bilang, "Aduh, dia tu birman di sebelah do, kiapa dia pe kehidupan pe, iya, pe apa?" Senang, pe banyak harta dia, dia dua begini. Belum tantu dia banyak harta. Belum tantu dia banyak doi kong dia bahagia. Kadang dia nyanda tau bersyukur, iya, sampe dia banyak doi dia rasa nda cukup. Baru abis jual budel. Iya toh? Baru abis jual budel toh, budel orang tua pe budel. Itu ta bilang tu cerita tu hari. Iya. Waktu anak-anak bakalae baku rampas mainan, kaka ade. Iya. Serta so basar, bakalae baku rampas budel. Ah, do, apa dang? Iya, satu mo suka bagini, satu mo suka bagini. Biasanya bagitu ko dengar-dengar sekarang, kan, Tin? Toh? Padahal kalau ada, aduh, pe rukun-rukun, kan, tu waktu masih kacili. Torang tujuh basudara. Iya. Torang nda pernah ja bakalae. Kalaupun ada tasala sadiki, biasa. Biasa. Jadi, nyanda pernah dang mo, cuma ada sedikit, ada cekcok sadiki, tapi kaka dua parampuang. Iya. Karena so mati tu orang tua, biasa baku rampas tu barang-barang di rumah. Kong kita bilang, "Apa ngoni dua ada beking?" Kita paling bungsu, ma dong paling tako to. Apa ngoni dua? Napa kok dia bagini? Eh, berbage, berbage. Berbage adil. Kong ngana dang, ambe jo ngoni, sudah jo kita. Biking apa? Oh iyo, yang penting jang bakalae, baku bae. Kita se baku bae. Ah, so itu. Nda masalah. Sekarang, Tin, se da rumping jo bekas, dorang bakalae akang. Lantaran dong kurang da tunggu-tunggu, kote, "Besi tua, besi tua." Ele payung rusak dong bakalae. Mo timbang. Jadi pagi-pagi harus ciptakan suasana bahagia. Betul. Setiap hari kalau torang ada bahagia-bahagia, torang akan menikmati. Nyanda semua orang yang hidup senang, hidup kaya, banyak harta yang bahagia. Betul, toh? Betul. Mar kalau torang secukupnya kong torang bersyukur, terima kasih Tuhan karena torang ada makanan untuk hari ini. Amin. Itu jo, toh? Kita so pengaku, ngana cuma mulu apa, ngana kira ta nda lewati samua itu. Mar ternyata kita bersyukur, tarasa banyak skali kita ada. Padahal Nda seperti itu, toh? Iya. Mar, karena kita bersyukur rasa banyak, no? Tapi anak di rumah ja bagini, "Mam, dong pikir so torang ini banyak sekali doi, kang. Mam, dong pikir torang ini orang kaya, kang." Kiapa dang? Iyo no, sadiki mo apa-apa minta tolong, minta tolong, minta tolong, minta tolong. Bantu akang dang, bantu akang ini. Kong dia bilang, "Karena kita terlalu pambae, kita tolong." Biar kurang pas-pasan, boleh kita mo kase. Ya, dong pikir kita itu kaya, padahal kaya iman dan kaya hati. Iyo, dorang bilang, "Ya, cuma ada ngoni pe kasiang, ngoni pe penglihatan." Iyo, kadang ada orang, "Maaf, hari ini kita belum bisa memberi." Iyo, iyo. Karena kita masih berkekurangan. Aduh, ngana memberi di saat ngana banya doi, biasa itu. Iyo, nya dapa rasa. Mar kalo ngana memberi di saat ngana ada kekurangan, itu tu luar biasa. Itu betul. Jangan tunggu nanti banyak. So mati nda pernah memberi. Jangan tako, Polo. Jangan tako memberi, jangan. Ih, betul. Kita sekarang, Utu, nyanda jadi beban, dorang nyanda minta. Iya. Tapi ada tiga anak yang kita ada urus mo ini. Iya, iya. Maso skola, beli seragam, ini, ini. Iya. Tiga anak, Utu. Mar, dorang nda minta, kita sendiri pe hati yang kerelaan bantu. Karena dorang orang yang nda mampu, ada yang sudah ada orang tua, Iya, iya. yatim piatu perlu kita bantu. Bantu, samua katu, tanpa dorang tahu, torang ada membantu. Iyo, nyanda paksa pa kita, nyanda, kita sendiri yang bilang, "Ta bantu." Iyo, kadang-kadang kwa orang Dorang nyanda minta, dorang nda minta. Kadang-kadang kan torang jo, oh, supaya orang lia. Oh, nyanda. Aduh. Dan ternyata cukup, toh. Boleh sampe sekarang kita aman-aman juga. Masih bercukupan. Masih berkecukupan. Padahal so babantu katu di sana sini. Nyanda abis juga. Sama dengan bilang, jangan cuma mana terus. Iya. Sasadiki napa. Napa. Napa, jangan cuma mana, mana, mana. Hidup itu dapa rasa miskin kalau ngana minta-minta terus. So itu ta bilang bersyukur. Kalau torang mensyukuri apa yang ada pa torang, torang merasa torang cukup, berlebihan justru. Mar kalau mengeluh, "Aduh, so nda ada rampa-rampa, rica so 90 ribu, bawang 50 ribu," toh? Samua so nae tu harga. Samua so nae, cuma ujang yang turung. Yang turung. Bagimana ni hidup? Ya, sudah jo, jalani jo. Mo ator bagimana le ini doi? Iyo, ada tu baba mengeluh bagitu, termasuk tu orang-orang di rumah juga. Aduh, ini sedang ikang putih do pe mahal. Utu, kita mo cerita pa ngana. Kita pernah, ngana so tau ta pe permasalahan to. Iya. Kita pernah, kita deng ta pe anak makang apa? Makang telor satu deng nasi satu cupa. Kong ta bilang, "Dek, berbagi tong tiga, berdoa tong beri." Nyanda, nda mengeluh nyanda. Ih, serta sore, ta pe mama tu da antar beras 5 kilo deng doi 200 ribu. Wih, padahal ta nda minta. Nyanda. Ada langsung ada berkat kage kan. Langsung ada. Itu so, kayak itu kata orang bilang, jangan selalu kok menggerutu. Iyo, jadi ngoni bilang, "Oh, Tin kok nda pernah susah." Hei, so lewati kasiang. Samua orang itu pernah ada, pernah di rumah lagi, Utu. Tapi anak satu kuliah di Bali. Iya. Satu di rumah. Sekurang apa? Masih staff kan itu? Iya. Masih staff. Nah, kong mo makang nda ada. Cuma ada pisang raja satu sika. Kong ta bilang, "Dek, bagimana kong tong dua rubus, kong tong makang?" Ana, "Oh, bio. Ole, oke." Colo dabu-dabu. Nyanda pake dabu-dabu, nda ada rampa-rampa. Ih, kage dapa telepon dari kantor, bendahara telepon. Iya. "Di mana?" Ta bilang, "Oh, libur kita." Waktu itu kita penyiar, libur. Kong, "Iyo, kamari." "Kiapa?" "Ada doi acara." Dulu kan ada doi acara. Iyo, so cair dang. Mo pigi nda doi oto. Turung ka bawa, pinjang pa tetangga. Iya, iya, iya. "Boleh pinjang 5 ribu? Nanti bale ta ganti." Iya. Dapa kamari untuk 350. Weh, ta langsung da dapa sama deng 4 juta itu. Langsung beli beras, beli ikang, beli sayur, rampa-rampa. Itu kan tu. Bersyukur. Iya, itu tandanya torang jangan selalu ada sama deng mo beking beban di hati. Aduh, nyanda, kita nimau. Pokoknya kita nimau. Jadi torang sama deng nikmati hidup. Iyo. Kalau memang cuma satu cupa sudah begitu jo. Nda usah satu cupa, mo suka 2 kilo. Nda usah. Ini cuma mo kase pengalaman-pengalaman. Yang kok kalau kita bilang-bilang, dia bilang, "Tin itu cuma mulu jo." Karena dia pegawai. Eh, ta so pernah rasa, Polo. Di bawah skali le. Mar nda pernah kita mengeluh. Jadi orang tahu kita ini banya-banya doi karena nda pernah kita baminta pa ta pe orang tua, pa ta pe kaka ade minta tolong, nda pernah, Utu. Ta jalani sandiri. So itu dong bilang secukupnya. Iyo. Kalau torang kan bersyukur, Tuhan juga tahu. Oh, dong pe makanan cuma ini. Kase kenyang apa dia? Gitu. So itu baminta jang talalu banya. Yang penting torang bahagia. Bahagia. Kalaupun torang da saki, bersyukur. Pagi-pagi bagini, yo, matahari le so bersinar terang. Bersyukur, matahari le so tatawa. Iyo, toh? Sudah matahari tatawa. Masa torang muka-muka marah? Maka torang pe muka sembut-sembut. Eh, so itu. Masih muda te so dapa lia tua. Utu datang kamari jo, Utu jang bilang pa maitua, jang lupa jumur tu baju. Lantaran kalamaring ujang keras di Tondano. Kalamaring dia nda kase kesempatan. Iyo. Tapi kasiang, tapi anak kalamaring sore dia so bacuci, no. Iyo. Ma kita kan ada tampa jumur di sei rumah. Oh, jadi tu baju so nda ja angka. Mar kalau bagini matahari kena. Iyo, so, kena pas di jemuran. Jadi itu, ne. Itu pesan mama. Oke, torang mo salam yang mo dengar di radio kacil, radio basar, di streaming, di RRI Digital, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Ah, betul. Apa kabar dok ngoni? Sehat-sehat jo to. Musti bilang, luar biasa. Yes, yes. Musti begitu. Yes, yes, yes. Torang mo salam torang yang ada di rumah, Utu. Di rumah tangga maupun yang ada tangga. Di rumah makan. Rumah kopi. Di rumah sakit. Deng di rumah-rumah tahanan. Samua-samua. Selamat babadengar jo. Bersyukur terus, toh. Kalau torang bersyukur, tu berkat akan datang dari kiri kanan, muka belakang. Torang nintau dia mo datang dari mana, toh. Yang sakit cepat bae, jang lupa minum obat. Bersyukur. Hati yang gembira adalah obat. Hati yang gembira. Semangat yang patah mengeringkan tulang. Kalau tulang so kering, no apa le? Mo patah kasiang. Mo keropos. Torang mo salam juga torang pe lansia dulu, kote. Iyo, oma opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng torang pe ade-ade samua. Selamat pagi samua. Selamat pagi samua. Torang pe pemerintah, Utu. Eh, saudara disabilitas. Disabilitas, Tin. Selamat pagi. Mantar dong bilang torang dang. Torang dang ngoni so lewat akang. Torang pe pemerintah dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden, semoga diberikan hikmat, kebijaksanaan, diberkati terus. Amin. Sehat, kuat. Ya. Torang pe pemerintah di daerah le, Tin. Khususnya torang pe daerah Sulawesi Utara, gubernur, wakil gubernur. Aduh, ngana so lewat tangga. Menteri belum. Menteri kote, aduh, kabinet merah putih. Iyo. Bapak deng ibu menteri, pake dong bilang, "Kiapa ni Utu so lewat pa torang?" Utu ini salalu jaga lewat-lewat tangga. Iyo, torang pe menteri-menteri, iyo to, torang pe anggota-anggota dewan, DPR, MPR maupun DPD. Nah, baru torang turung. Baru turung, torang pe gubernur, wakil gubernur. Selamat pagi, salam sehat, diberkati terus. Diberikan kekuatan. Baru untuk Baru katu di wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, di kecamatan juga, di kelurahan, di kampung-kampung, di desa, sampe di lingkungan-lingkungan. Di lingkungan. Kapala-kapala jaga, kapala-kapala lingkungan. Kapala jaga, pala. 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 Jang baku mara deng masyarakat, to? Kalo masyarakat pe hak mo terima tu bantuan, kase pala. Jang ja tahang orang pe berkat. Lantaran sekarang kadang-kadang masyarakat deng pala baku dapa di lorong, baku buang muka. Kiapa ngoni dua do, satu mengada utara, satu mengada selatan. Ta pe nama ko ada kong pala nda kase. Kalo tu hari do kaluar tu nama, kurang kage pala tedenger di corong, pala ganti deng orang laeng pe nama. Padahal nomor 7 ta pe nama itu. Pala bertobat jo. Torang mo salam pa TNI Polri, TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Selamat pagi. Selamat pagi samua. Siap, siap, 86. Siap, 86. Yang sementara da bajaga di pos jaga masing-masing. Iyo, ada yang baru abis piket, to? Torang mo salam torang pe tokoh-tokoh agama, Utu. Tokoh-tokoh masyarakat juga. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, nelayan, petani, pedagang, dan sopir. Iya, nya lupa juga dosen, guru-guru, nurse, perawat, dokter-dokter. Iya. Iya, pokoknya samua. Yang dalam perjalanan menuju ke tempat tugas atau mo pi mana, hati-hati di jalan. Hati-hati di jalan. Semoga tiba dengan selamat. Iya. Yang badengar di kobong-kobong, Utu. Iyo, yang badengar di oto. Di pasar-pasar. Yang ada badengar di terminal-terminal. Di bengkel-bengkel. Yang ada badengar di SPBU. Iya. Yang ada babadengar di tempat penjualan UMKM. Iya, di kapal-kapal juga. Kapal-kapal juga. Di rompon, di rakit, di perao. Iya. Kalo mo bilang, "Kiapa ngoni cumu?" Kalo nyanda dong WA, torang dang. Iya, dong semua bilang lagi, "Eh, torang ngoni so lewat akang." Kurang kasiang, radio tu jadi tamang. Jadi hiburan. Jadi hiburan di tengah laut. Iyo, kantin-kantin pembangunan. Kantin pembangunan. Selamat pagi. Ya. So tersedia hari ini. Sabantar jam 10 so ada makanan. Ya. Nah. Jadi sabantar besar. Jangan usah jo bamasa, bli jo di kantin. Babli jo. To? Dong bilang, "Ah, sadap kalau banyak orang babli." Iyo. Jang katu dorang so apa, selalu bilang, "Oh, tersedia ini, ini," nyanda ada orang datang. Akhirnya kasiang dorang bli jo. Dorang bli. Dong yang bajaga, dong yang bli. Buat torang pe tema hari ini, Tin. Iya, apa? Tentang sekolah favorit. Itu masih dominan kata di penerimaan siswa baru. Iyo, karena ini kan ada penerimaan-penerimaan siswa baru, toh. Iyo. Ada yang dong so lulus, apa, prestasi, iyo, dia toh. Kalau mulai dia masuk mulai jalur prestasi, so aman itu. Jalur apa itu, pindah tugas orang tua. Domisili. Ada jalur jarak sekolah dari rumah. Jalur zonasi, itu no. Memang itu banyak juga sekolah favorit. Mar ada juga dong bilang, "Oh, bukan kok favorit." Iyo, ada juga tu sekolah-sekolah dong bilang, "Oh, kita pe anak tinggal di Teling. Mar kita pe anak suka mo sekolah di kampus." Udah pe jauh skali, padahal zona nyanda masuk. Iya. Mar, tunggu dulu, jangan dulu bahas. Iya. Ada tamu carita dulu. Apa, Tin? Ini torang pe Menteri Komdigi dang, Iya, Komdigi. Meutya Hafid. Dia ada kasih apresiasi pa DL Entertainment yang dorang ada bikin film dengan judul Cyberbullying. Cyberbullying. Jadi dorang itu ada angkat ini isu, itu perundungan di dunia maya. Khususnya terhadap anak-anak remaja. Iyo, banyak sekali kan sekarang kalau, oh, dia, kiapa dia so nyanda mo pi sekolah? Oh, dia kok di sekolah ada bully. Itu sama deng ada kena orang ja bikin perundungan kok kasiang dia. So itu. Jadi dia ini lahirnya tayangan-tayangan ini termasuk film yang mendukung edukasi supaya apa? Melawan ini kejahatan-kejahatan di internet. Termasuk ini cyberbullying ini, toh? Iyo. Jadi kan tu bagus tu bagitu supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak diingini oleh orang tua deng tu anak-anak yang masih sekolah. Jadi torang pe menteri ini, Menteri Komunikasi dan Digital, Ibu Meutya Hafid, dia bilang, dia ada ajak seluruh elemen masyarakat untuk supaya bersama-sama mari torang lawan ini perundungan cyber, toh? Iya. Cyberbullying ini. Iya. Yang so marak sekali. Ada menimpa ini anak-anak deng remaja yang di ruang digital. Iya, toh? Kadang-kadang juga kan torang orang tua, kiapa dia kurang murung-murung. Iya. Jadi musti ada torang itu, musti ada, saling ada dorang bilang interaksi dah. Saling torang orang tua jangan cuma kase biar, musti tanya. Orang tua lagi musti bicara le tu anak-anak, kalau di sekolah atau kalau ada teman, jangan torang saling membullying, menghina. Kalau dia kase orang susah, kalau dia ada masalah, depe orang tua, jangan torang mo menghina pa dia. Toh, ada kalau anak-anak so berkelompok-kelompok. Berkelompok-kelompok. Aduh. Apalagi so bilang, "Aduh, ini kok itu, ini kok depe orang tua berpengaruh." Iya. Aduh, dia lebe buka dada. Dia buka dada. Apalagi guru-guru yang dapa lia, bela pa dia. Bela pa dia. Nah. Kong tu anak kasiang, aduh, ya. No, abis tu bagitu. Jadi menurut Menteri bahwa literasi digital ini dan edukasi publik ini adalah kunci utama untuk supaya mencegah ini apa, dampak jangka panjang yang ditimbulkan dari kekerasan verbal di dunia maya. So itu, so bagus katu itu. Mar lebe bagus katu tu film-film tu bagitu. Dong kok sebenarnya kase putar semua di seluruh Indonesia. Jadi menteri ini dia maunya bukan cuma putar di Jakarta, di seluruh Indonesia. Seluruh Indonesia, apalagi supaya anak-anak boleh bauni. Khususnya di sekolah-sekolah. Iyo, di sekolah-sekolah. Supaya sama deng sosialisasi. Betul. Oh, bagini no dia pe apa kalau akibat, bagini kalau torang kena bullying, kalau torang mo babullying orang, mo babully pa orang, dia pe akibat bagini. Supaya banyak anak-anak nimau. Iyo to. Jadi itu masyarakat harus sadar bahwa apa? Ini cyberbullying ini itu tidak baik. Nah, itu. Itu sangat melanggar hukum. Jadi dorang akan berusaha apa? Mengoreksi dorang pe perilaku-perilaku cyberbullying. Iya. Toh? Ini menteri da bilang supaya kata apa? Ya, harus tegaskan bahwa ini anak-anak, torang ajar tu anak-anak bahwa tidak boleh seperti itu. Iyo. Apalagi anak-anak sekolah tu sekarang, anak-anak yang di masa sekolah. Anak bukan banyak cuma yang begitu, kasiang. Iyo, kadang-kadang juga bukan cuma anak-anak di masa sekolah, kadang-kadang juga di universitas-universitas. Di tampa, di kampus-kampus. Kampus. Jadi torang sebagai orang tua, manjo torang kase pengertian pa torang pe anak-anak. Iyo. Apalagi orang tua yang pejabat, toh, atau dia orang kaya. Kase pengertian tu anak-anak, kalau di sekolah batamang dengan siapa saja. Iya. Jangan pilih-pilih, toh? Begitu. Bukan di tampa-tampa kerja juga. Tampa kerja juga. Tidak menutup kemungkinan terjadi tu bagitu, toh? Betul. Lantaran kadang-kadang di tampa kerja juga tu orang kadang-kadang ada yang kelompok-kelompok, Tin. Jadi ada orang kasiang so tersudut atau apa. Orang so nimau batamang deng dia, karena dia, misalnya orang miskin, dia da pake tu capatu, tu tas besae, kong dong buli pa dia. "Aduh, ngana nda pantas skola di sini, toh? Pi pinda ngana di sana, nda cocok ngana." Kebanyakan begitu. Atau di tampa kerja, "Oh, ngana so nyanda pantas kok kerja." Iyo. Kiapa kasiang? Ngana pe SK ngana so se gade di bank. Ah, itu laeng. Jadi, begitu. Torang peran serta dari orang tua itu sangat penting sekali. Musti katu itu sangat penting. Orang tua juga itu musti mengetahui kiapa dia pe kelakuan so jadi bagini. Kadang-kadang ada dia pe perubahan-perubahan. Torang kalau ta pe cucu di Juan, Juan pulang sekolah atau tong dudu-dudu, "Bagaimana di sekolah tadi?" Betul itu. "Juan kong bagimana?" "Oh, bagini, bagini." "Iyo, Juan nimbole bagini, bagini, eh." Kalau Juan pulang, baku dapa deng orang, Juan harus kase salam. Iyo. Itu torang ambe contoh katu pa torang pe keluarga sandiri. Nyanda mungkin torang mo ambe contoh pa orang lain. Orang lain pikir, "Kiapa ngana mo pusing?" Iyo, ngana pe doi. Iyo. Tapi anak kok ngana mo pusing. Iyo. Jadi torang masuk ke tema. Topik hari ini. Sekolah favorit masih dominan di penerimaan siswa baru tahun 2025. Banyak juga bagitu, Tin. Ada juga tu salah satu SD di Manado, tu hari dang, untuk masih pe anak masih sekolah di salah satu SD. Itu di satu lingkungan itu dang, ada tiga tu sekolah. Aduh, kasiang tu sekolah lain. Yang dua? Yang dua cuma dua tu da mendaftar, ada tu satu cuma lapang. Mar tu lain tabuang-buang, tu satu tabuang-buang. Terpaksa kasiang ya pemerintah tutup no tu satu dua sekolah. Jadi kase gabung jo tare di SD yang satu. Ya itu no, lantaran dia favorit bagi. Mar kiapa ada sekolah favorit, kang? Jadi ini kwa begini, meskipun ada upaya untuk menghilangkan ini konsep sekolah favorit, toh, kemudian menekankan pemerataan kualitas pendidikan. Jadi persepsi bahwa sekolah favorit itu masih dominan dalam masyarakat masih kuat. Oh, begitu. Jadi itu hal ini didorong oleh apa? Anggapan bahwa sekolah favorit ini menawarkan fasilitas yang baik, prestasi, dan reputasi yang lebih baik. Betul. Toh? Yang dapat mempengaruhi masa depan siswa. Siswa. Kadang-kadang juga katu di salah satu sekolah toh, ada depe laboratorium. Iyo. Ada depe Oh, lengkap kok di situ. Lengkap, iyo. Situ bagus. Kiapa ngana sekolah di SMA negeri ini? Uduh, depe laboratorium pe lengkap sekali. Kita selalu jadi contoh ta pe cucu. Juan waktu itu depe mama bilang begini, "Mam, kurang kage Juan di TK kan dia masuk di Miss, mar Misudei di Winangun. Dia sekolah di Alexa di Lota sana." Iya, iya. SD. Kong depe mama bilang, "Ma, kage Juan masuk di sekolah sini, kong Juan pe nyanda sesuai dang dia pe waktu dia di SD, dia pe pelajaran." Dia pe pelajaran masih terlambat dang. Nyanda juga, sampe dia so SMK 1 tetap dia juara. So itu. Padahal dia pe sekolah yang lalu biasa-biasa jo. Jadi tergantung itu anak itu sandiri bagaimana. Iyo, dapa kadang-kadang juga kan dorang dong bilang, "Oh, depe apa, depe apa, ilmu di otak belum kata mo cukup karena mo tangka di kelas 1 atau apa." Oh, sama jo kalau mo pikir. Yang penting katu itu anak itu dia suka belajar. Tergantung dia, toh? Tergantung dia. Deng torang pe pengawalan dari orang tua. Jangan cuma kasi biar tu anak main HP satu hari. Kasiang. So nda ada waktu mo belajar. Iya. Anak kalau begitu, aduh. Kalau dia pegang HP for mo belajar, nda apa-apa. Sama katu ada di Minahasa dang, di Tondano. Ada tu salah satu SMA. Sampe dia apa, banyak sekali ja ada mendaftar di sana, Tin. Sampe dari luar-luar kampung, kampung so jauh-jauh, dari Kotamobagu ada, dari Gorontalo ada, karena dia pikir itu sekolah favorit. Sekolah favorit. Sampe dia buka, sampe ada apa kote dorang itu ja batinggal situ, asrama. Iya, banyak yang asrama. Anak-anak asrama. Jadi ini faktor prestasi dan fasilitas. Jadi sekolah favorit itu seringkali apa? Dikenal karena depe prestasi akademis dan non akademis. Iyo, olahraga. Yang unggul. Serta depe fasilitas yang lebih lengkap, tantu katu no, to. Iyo. Jadi ini bekeng orang tua cenderung untuk memilih sekolah favorit jo, dengan harapan supaya depe anak-anak apa? Akan mendapat pendidikan yang lebih baik. Iya. Begitu. Kadang-kadang juga, oh, ngana pe prestasi, oh, kita pernah juara, juara bulu tangkis. Iya. Tingkat kecamatan atau apa. Oh, se maso sini jo. Masih, lantaran tu sekolah itu suka mo tarik-tarik, lantaran pe masuk sana di sekolah itu, dudu dia pe piala, dia pe piala tin pe banyak sekali di lemari. Jadi ini seleksi siswa, ini sekolah favorit seringkali melakukan seleksi ketat terhadap calon siswa. So itu susah kan mo maso di sekolah-sekolah favorit, setengah mati. Sehingga ini membuat apa ini? Dorang hanya menerima siswa yang memang potensi akademiknya yang tinggi. Berarti anak-anak yang pinter, toh? Iya. Jadi ini menciptakan kesan bahwa sekolah ini hanya menerima siswa yang terbaik. Terbaik, the best dang dorang ja bilang. Begitu. Kadang-kadang juga kan torang pe anak-anak, kiapa ngana kok suka sekolah di sana? Aduh, dia pe ada satu ruangan, dia pe laptop pe banyak sekali. Jadi torang ada ruang laboratorium, laboratorium, ada ruang ini. Samua torang kalo praktek ada laptop samua, begitu. Laptop masing-masing le sekolah da kase. Mar kalo pi sekolah di sana, aduh, deng kali lima orang baku tunggu satu laptop, kong kasiang pe hang lagi. Itu dong. Nda ada jaringan le. Jadi itu dampak psikologis bagi sebagian siswa dan orang tua. Dorang nyanda terima di sekolah favorit dapat menimbulkan apa? Dorang pe perasaan minder atau dong putus asa karena nda dapat terima ini, eh. Namun penting untuk diingat bahwa kesuksesan tidak hanya ditentukan oleh pilihan sekolah, toh? Tapi juga oleh faktor internal siswa dan dukungan dari lingkungan. Itu. Jadi bukan karena dia sekolah di sekolah favorit, Favorit, iya. kong dia mo jadi tabae, dia mo jadi orang, nyanda juga, belum tantu. Dia so maso di sekolah favorit, orang tua so paksa, malas belajar. Malas belajar. Toh? Nilai pe rendah, gimana? Serta ya, apa kemari so nyanda kuliah. Ada juga katu sama deng dorang bilang, "Oh, ngana pe sekolah-sekolah di favorit." Iya. Serta petua kamari, ko ada, so ada kerja jo di mana? Aduh, Nyanda. Nyanda kerja, napa ini kasiang? Tu Sekolah biasa. Sekolah geta ini tu, tu apa sekolah biasa kon cuma depe raport le 6 samua. Nyanda ada 7 atau 8. Mar tabae. Tabae. Lantaran depe skill. Iya. Iyo to. Jadi, meskipun begini dang, pemerintah terus berupaya supaya menghilangkan ini kesenjangan antara sekolah favorit deng non favorit, toh? Jadi beberapa upaya untuk supaya pemerintah lakukan, antara lain sekarang toh, meratakan kualitas, yaitu pemerintah berupaya meningkatkan kualitas sekolah, semua sekolah dang, termasuk depe fasilitas, depe guru, depe kurikulum, toh? Supaya nyanda ada lagi perbedaan favorit deng non favorit itu. Cara kase mengajar dari guru kepada murid, iyo to. Kemudian sistem penerimaan peserta didik baru, PPDB toh, itu memberikan kesempatan yang sama bagi semua siswa untuk bersekolah yang depe tampa dang zonasi kwa itu toh. Zonasi. Sama deng katu tu hari torang pe gubernur toh ada meninjau tu bagimana dorang pe PPDB, penerimaan apa, Siswa baru. Siswa baru. Depe apa, apa, didikan baru dang. Iya. Bagus, ternyata ada, cuma kok ada lain tu sekolah Sistem penerimaan peserta didik baru, PPDB. Jadi katu samua, jangan kadang-kadang juga torang ja lia, aduh, kiapa ini sekolah ini rupa, mar masih banya sekolah di Sulawesi Utara, Tin. Iyo. Di Bitung masih banyak. Jadi mo sekolah di manapun, di manapun, kalau memang tu anak itu mo suka belajar, anak itu pinter, nyanda pengaruh di sekolah apapun, toh? Oke. Oke, dang. So waktu, torang mo dengar informasi, kemudian Utu deng Tin mo baca SMS, WA di 082195835080, boleh juga di TikTok, di FB, dan di YouTube. Torang pe topik hari ini, sekolah favorit masih dominan di penerimaan siswa baru 2025. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober pagi ini. Dan selamat pagi bagi yang baru bergabung. Terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton. Saatnya Tinda Utu baca komentar, saran, masukan Anda dengan topik sekolah favorit masih dominan di penerimaan siswa baru 2025. Ini di TikTok, Supercell Master. Shalom dari Kawanua di kota Parepare, yang juga kota intoleran ke-1 di Indonesia. Di Indonesia, Parepare. Oh. Oke. Komentar dang tu sekolah favorit. Ini dari Astrid. Shalom, selamat pagi Ntatin, salam dari Tondano. Ya cuma salam-salam leh. Joni Imbar, halo Om Utu, apa kabar? Yo. So lupa sto kang, sehat terus. Oh, Pak Joni Imbar. Dengan Tante Tin di acara Baober. Torang pe mener, torang pe pelatih basket di SMA Don Bosco, Pak John Imbar. Oke, langsung Utu. Ini ada Utu di YouTube RRI. Selamat pagi dari Hetwi Jas. Pagi juga. Hetwi Jas. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Salam sehat selalu. Kita bersyukur selalu, no. Iya, harus kembali ke jalan yang benar. Ta ja tatawa dengar-dengar baku-baku sayang samua ne. Tuhan Yesus selalu dimuliakan. Terima kasih. Ada dari Hetwi. Iya, ini. Selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Pagi. Kalau bicara sekolah favorit, apalagi di Manado, so pe banya. Ya. Cuma kadang kala orang tua banya yang makang puji. Misalnya, tinggal di Pineleng, mo suka skola di Samrat. Iya. Baru anggaran so pe basar. Padahal ada skola favorit di dekat pa dorang. Cuma karena gengsi samua. Dari Om Burs. Iya. Oh, Om Buts. Kadang juga bukan orang tua, tu anak lagi yang mau. Betul. Karena dorang baku pangge to, tamang-tamang. Iya, ini ada dari Marco. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tentang sekolah favorit, memang katu kadang kalang juga orang tua ja iko pa anak. Mar, lantaran itu serta se sekolah di sekolah favorit, akhirnya cuma iko tu anak itu cuma iko de pe tamang. Ya, serta ya apa, dia babale ulang jo pa depe dekat rumah. Terima kasih dari Om Marco. Makasih. Pagi, Baober, sekarang musim penerimaan murid baru SMA, SMK. SMA 9 favorit yang diserbu peminat. Ya. Membludak. Tak bisa lagi menampungnya, terpaksa ada pilihan lain. Ada SMA 8 dan SMA 10 dan lain-lain. Silakan, karena masih sepi peminat. Yang pokok sekolah dulu, SMA swasta pun masih terbuka lebar. Seperti hati Baober terbuka menerima masukan-masukan yang membangun. Ingat, 2026 ada SMA unggulan Taruna Nusantara Langowan, siap menerima murid-murid baru. Mudah-mudahan bangunannya yang sementara membangun secepatnya selesai agar siswa-siswa tidak berpusat hanya di Manado saja. Ya. Semoga, terima kasih Baober, dari Rian di Malalayang. Oke, ini ada Truli. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Mengenai sekolah favorit, kalau mo pikir banyak anak-anak yang suka sekolah di SMA, SMA negeri. Padahal masih terbuka ruang untuk sekolah SMK. Itu kan sekolah kejuruan. Kejuruan, semoga banyak peminat ne. Oke, terima kasih dari Tante Truli. Oke. Selamat pagi tim Baober, Tante Tin deng Om Utu. Om Utu deng Tante Tin, di luar topik. Torang sebagai masyarakat kurang mampu, cuma mo minta torang boleh mo tamaso di DTKS. DTKS. Karena kalo nda tamaso di DTKS, torang rasa pe stenga mati dang. Surat keterangan kurang mampu nda mo dapa dari kelurahan. Oh. Ini dari Tondano. Kalo katu memang benar-benar nda kurang mampu, masa kelurahan nda mo kase? Iya, musti ada surat keterangan. Masa hukum tua nda mo kase? To? Kalo memang butul-butul, apa, keluarga yang kurang mampu. Keluarga sejahtera. Iya. Jadi musti apa? Musti ada memang surat keterangan. Kadang-kadang sekolah minta itu. Kadang-kadang kan ada keterangan domisili. Domisili, samua. Keterangan bahwa ini keluarga yang kurang mampu. Jadi memang kalau ada, kalau menurut Utu tu hari da bacerita, da se maso ni eta, Utu pe anak dang. Dorang kalau ada, tatanya, kalau ada dang, memang dia pe domisili di situ, tapi dia kurang mampu ni keluarga. Mar dia anak ini suka sekali mo sekolah. Ambil ya surat keterangan dari pemerintah setempat. Iya. Dorang bisa bantu itu. Ini dari Ferlin. Assalamualaikum, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Salam dari Buata Atinggola. Oh, ini Ferlin. Ini memang dia so ketik, ini dia kurang ja kirim-kirim. Iyo, dia nda ja bahas tu topik. Cuma salam-salam. Dia cuma salam dari Atinggola terus. Apa, pendengar, ini bukan acara salam-salam, eh. Ini acara membahas topik. Iya, topik, kase masukan. Dari Hardelin Bawotong. Yo. Pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Selamat pagi juga. Bicara topik, semua sekolah sama. Tergantung dari gengsi orang tua. Ya. Makasih. Iya. Terima kasih juga. Selamat pagi, ada dari Tante Yulin di Minahasa Tondano. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Iya. Bagimana kasiang? Memang ada perbedaan antara favorit dengan nyanda favorit. Dari liliat juga dari depe gedung. Kadang-kadang ada tu SMA, SMP, dan SD, dia, padahal dia negeri. Mar, dia nda pernah mo cat ulang, bagimana depe orang tua mo kase maso situ depe anak sekolah. Itulah dia kase maso di favorit yang ada apa ini, lapangan basket, yang ada aula pe besar. Nah, depe orang tua kase maso di situ. Nyanda mungkin depe orang tua mo kase maso di sekolah yang sedang cat mar nyanda ban. Padahal dia pe sekolah, sekolah negeri. Terima kasih. Sekolah di mana itu, kang? Ini Om Utu, Tante Tin. Yo. Selamat pagi. Salam Baober, salam sehat, salam kenal dari Pak Kennedy di Mitra. Oke. Oh, salam lagi. Ini ada dari kenal. Julita Rompas, Kiniar. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Iya. Cuaca di Kiniar Tondano somu-somu. Matahari masih malo-malo mo kaluar no. Mantap komang topik hari ini mengenai sekolah favorit. Semoga jo torang pe anak-anak, pe ade-ade lebih semangat. Walaupun di sekolah nyanda favorit, beking favorit jo no. Terima kasih. Iya, ini dari Dei Girot Mundung. Mat pagi, sekolah favorit tidak menjamin. Iya. Tapi harus ada peran orang tua. Kita dulu masih dinas SD di desa, ternyata berprestasi. Ndak talalu top. Jadi anak dan orang tua harus kerja sama. Guru cuma berapa jam, iyo to? Heeh. Ya, apalagi tu SD-SD yang di desa. Ya, kurang sekali orang mo maso, kasiang. Iya, betul. Betul, kadang-kadang bagitu. Ini ada dari Buce. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Sapa bilang nyanda ada perbedaan antara sekolah favorit deng nyanda favorit? Itu dari depe guru juga mengajar, Iya, kadang-kadang so beda, so beda. Iya, beda sekali. Mengenai favorit deng nyanda favorit, lia jo, torang kasiang di dekat perbatasan dengan apa, Singapura alias Siau. Siau. Torang pe anak-anak suka skali mo skola di Manado. Lantaran depe cara mengajar, depe cara mengajar guru-guru beda skali deng di Manado. Bagitu mungkin depe daya tangkap atau bagimana, kang? Tolong dang kwa, sabantar kalu ada kata narasumber, tanya akang. Om Buce tanya jo sandiri. Jadi memang betul, Utu. Kadang juga begitu, kadang guru di satu sekolah itu guru cuma dua, kong dia mo ganti-ganti, mo pinda-pinda. Ada kita ada pigi waktu itu di mana, eh? Di salah satu kampung itu di Minahasa. Iya. "Ibu, kong bagimana?" "Ini kasiang da gabung kelas 3 deng kelas 4. Karena nda ada guru, kurang guru." Tapi ya, bagimana le ini? Bagaimana, eh? Ini dari Yusi, Yusi Nabire. Selamat pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu. Sekolah favorit tentu guru-gurunya favorit. Iya. Memang bagus, tapi tentu biaya juga dibutuhkan. Yang penting biar sekolahnya biasa-biasa, anak-anak punya kemauan belajar. Makasih, betul? Yo. Setuju kita? Betul. Biar di sekolah manapun, kalau anak-anak suka belajar, pasti dia akan pintar. Iya. Ini ada dari Deon. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Bagus, mantap. Ada angka tentang sekolah favorit dengan nyanda favorit. Lantaran anak-anak kan so mo sekolah, so nda lama so mo sekolah. Cuma mo kase masukan. Memang bagimana le, sebenarnya itu guru-guru musti lia. To bukang katu torang mo bilang yang tua-tua so boleh kase pensiun. Memang kalau batas usia guru kan sampe 60 tahun. Iya. Jadi sekarang mungkin yang lebih muda-muda, yang lebih agresif, yang lebih cepat anak-anak terima. Tangkap. Iya. Kalau muda, kalau tua-tua kadang-kadang ya, ade-ade, sapa yang pande batulis, tulis akang dari halaman 5 sampe halaman 7. Ibu nya lama mo pi kantin. Bukan berarti katu tu tua-tua so bagitu samua, nyanda. Jadi, kalau boleh pemerintah perhatikan, coba ganti yang muda-muda supaya lebih apa ini ya hilang. Eh, kita tahun lalu da se maso pa Juan, kita kan da iko rapat orang tua SMK 1. Butul, Utu, da se berkenalan depe wali-wali kelas, pe muda-muda skali, Utu, butul. Depe wali kelas samua masih muda-muda, guru-guru masih muda-muda memang. Iya. Cuma dorang, aduh, so S2. Iya. Heeh. Memang kata dorang, apa, dapa lia dang memang butul, dorang pintar mo rangkul tu anak-anak. Jadi biar bagimana kalau katu yang muda kan biar bagimana, kan kalau so tua-tua ya, di bagian administrasi. Tapi katu nyanda samua, ada yang tua juga yang selalu dekat dengan murid, toh. Heeh. Sama dia Om Uce bilang tadi, so suruh batulis, dia kata so pi kantin. Nyanda samua Om Uce bagitu, iyo toh. Ini dari itu, dari Rinju Liana. SD Inpres Noongan, toilet rusak, tidak diperbaiki, tidak ada air. Nah, itu bagaimana anak-anak mo maso tu sekolah situ? Kan lu lia depe fasilitas dulu. Heeh. Ini ada dari Jeffrey. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Kalau pa torang di Tondano, so nyanda ada tu sekolah favorit deng nyanda favorit. Lantaran tu sekolah so tatutu deng aer. Terima kasih. Ah, tu sadiki, iyo to, sapa tau boleh pindah. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Bacarita sekolah favorit, sebenarnya semua sekolah sama. Karena pake kurikulum yang sama. Nah, kalau sekolah yang so lebe unggul dan favorit berarti dari guru yang cerdas. Iya. Tunjangan penunjang, kong orang tua le bijak bayar SPP bagi yang swasta. Iya. Makasih Tante Tin deng Utu, itu jo. Iyo, ini dari Tante Lance. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, salam sehat ne. Bicara tentang sekolah favorit, ya, torang lia jo yang di viral-viral tentang anak sekolah. Walaupun dorang kasiang mo balewat di kuala, mar dorang pe, apa, dorang pe semangat tidak akan pernah luntur. Bagitu jo Lantaran sekolah deng favorit, dia nyanda favorit, lantaran dia pe ukuran pa tu anak. Iyo, tergantung tu anak. Terima kasih nih dari Tanta Lance. Iyo, ini dari Phil Ponto Oni. Selamat pagi, salam sehat, semangat. Yuk. Kiapa di FB nda ada itu jo? Oh, di Facebook. Phil Ponto, jangan cuma ja absen kwa. Bahas torang pe tema ne. Tiap pagi cuma salam-salam, cuma selamat pagi. FB ada. Tanta Tin Baober ada dengan di ada dua. Selamat pagi dari Deki. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Merdeka. Kalau bicara tentang sekolah favorit, itu juga dari kurikulum. Bagaimana kok ganti menteri, ganti kurikulum. Abis itu sto nintau, serta menteri baru, kurikulum le musti baru. Jadi tu anak-anak kadang-kadang bingung. Terima kasih dari Deki. Iya. Oke. Selamat pagi Baober, Tante Tin deng Utu. Kalau sekolah favorit itu masalah kompleks. Jadi ada hubungan antara fasilitas sekolah, pendidik, dan minat bakat serta keseriusan dari anak didik. Ya. Terima kasih. Yo, iya, terima kasih. Dari Ota. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Tentu kalau bicara tentang apa, sekolah favorit, itu juga dari depe guru-guru. Kalau guru-guru cara mengajarnya bagus, tentu dia pe anak juga menerima dengan bagus. Bukan berarti sekolah dengan berapa tingkat, kong itu jadi sekolah favorit, nyanda mungkin juga. Terima kasih dari Ota. Iya, ini, Pak, pagi, kobar-kober, Ibu Tin dan Bapak Utu. Sekolah favorit menurut saya sekolah Manja dan Karbit. Menang reputasi anak-anak, apa, konglomerat, konglomerat, dan anak-anak pejabat. Padahal pendidikan tak diukur favorit atau bukan. Makasih dari Yos Rifai Ermadidi. Iya, betul. Iyo. Ada juga anak-anak yang orang kaya pe anak so kase iko kursus ini, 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 mar nda pernah juga dapa juara. Iya. Jadi tergantung tu anak sendiri yang dia mau belajar kwa, to? Ini ada dari Nunu. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang sekolah favorit, lebe bagus setiap guru itu wajib memiliki kualifikasi akademik, kompetensi, serta sertifikat pendidik. Tentu juga harus sehat jasmani deng rohani. Iya. Terima kasih. Makasih. Pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Kalau sekolah, di sekolah favorit pilihan anak. Biasanya itu anak-anak lebe semangat mo sekolah karena dorang pe impian mo sekolah di situ terwujud. Semangat pagi, salam sehat. Ya, betul. Ini ada Suryani. Selamat pagi, Baober. Pagi. Memang saat ini banyak juga mo bilang tu sekolah favorit deng nyanda favorit. Itu juga katu dari kurikulum. Kurikulum, kalau sekarang kan kurikulum merdeka. Mari torang samua tu ikut pemerintah pe program. Kalau memang zona torang maso di SMA 1 atau SMA 2 atau SMA berapa, maso jo di situ. Nyanda usah mo apa, mo bapaksa anak yang nyanda mau, orang tua pe gengsi mo kase maso di sekolah-sekolah tertentu. Terima kasih dari Suryani. Makasih. Ini masih ada batulis, ta baca dulu tu yang so abis batulis. Iya. Pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu. Sekolah favorit tergantung guru dan kepala sekolah. Bisa ndak dorang mengolah sekolah dan mencerdaskan siswa? Jangan selalu salahkan anak. Di mana-mana biar anak belum pinter dan nakal, kalau guru skill, pasti itu anak mo tamba, mo taberubah kata. Betul. Mar kalau guru ndak skill, ya anak pande bisa jadi paya. Pesan for guru-guru, jadilah guru terbaik tanpa tanda jasa. Bukan banyak baminta-minta pa murid di luar kepentingan sekolah. Itu jo dulu dari Om Gode yang baotot. Ya, ada dari Isti. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Kalau sekolah favorit deng nyanda favorit, tentu ada juga melalui program PPG. Dan bagi guru tertentu, torang harap dapat mendorong percepatan sertifikasi pendidik. Itu tentu sebagai bagian dari strategi nasional untuk meningkatkan kualitas pendidikan dan bermutu bagi torang pe anak didik. Terima kasih dari Isti. Ini, selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Betul itu. Guru yang so tua so boleh ganti. Iya. Ganti yang masih muda. Dan dorang ilmu yang baru. Jadi ilmu yang dididik dapat ilmu yang baru. Makasih dari Oma Welmina Sumampo. Betul. Memang kalau masih muda-muda. Mar kita dengar dong da, Mo minta guru-guru sampe 65. Iya. Guru kalo so tua, kita saja ini so mo 60, so malas ta mo baober. Iyo, so kadang-kadang ada dapa rasa Ada depe waktu mo istirahat. Jenuh dang. Kong apalagi guru-guru mo mangajar so umur 65. Mo jadi panjaha dia. Kong depe tunjangan berdirinya dapa bayar. Sudah jo banya guru-guru baru kwa. Anak-anak baru. Kalo baru-baru, bukan katu berarti torang akan melupakan tu guru-guru lama. Torang jadi bagini lah gara-gara guru, iyo to. Dia apa, yang lagu, "Terima kasih bagi ibu bapak guru." Iyo to, jadi Ibna guru depe nama. Iya, iya. Suka manyanyi kong tau. Ini ada dari Berti. "Selamat pagi, Ba Ober. Tante Tin deng Om Utu." Iya. Bicara kalo sekolah favorit deng nyanda favorit, itu apa dari dong pe anak-anak. Beda deng torang yang so tua-tua. Dulu, torang itu kalo lia guru masih jao, torang so isin skali. Mar skarang, adoh, riki so baku pangge guys atau apa samua. Ya, lantaran skarang katu so nyanda ada depe etika. Iya. Etika yang utama. Terima kasih. Iya, selamat pagi. Mo bilang pala parampuang khusus di Tomohon dengan Meweteng. Pe sanang skali. Kiapa? Pala parampuan cuma di rumah. Meweteng di kobong. Tiap bulan terima gaji. Ganti jo pala parampuan dengan meweteng, cuma ja pi kobong terima gaji buta. Nyanda samua pala parampuan do bagitu. Iya. Ada di mana-mana pe parampuan mar pe jaha skali no. Di Jalan Sea itu, pala Foni Howan, odo, yang coba-coba. Dia pangge kerja bakti, dong kerja bakti samua. Tergantung kalau tu pala itu memang dia betul-betul tanggung jawab depe pekerjaan, iya, dia akan bekerja. Ini dari Ahmad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Om Utu dan Tante Tin. Ya. Iya, kalau bicara sekolah favorit dengan apa, dengan nyanda favorit, ya bagaimana le kang? Kita so nyanda ada anak-anak baskola, ta mo bilang apa? Yang pasti kita ada, tadi kita ada dengar, ada tu Tante Tin ada bilang, tu oma ada turung ko oma bilang ngana pe doi. Om Ahmad ada cirita laeng tentang oma le ini. Boleh tu bacirita. Jadi ada tu oma kasiang dari Sanger, dia pagi-pagi so kaluar, babajalang kong kurang kage da dapa klakson dari mikro. Tu sopir mikro nanya, "Mo pi mana, Oma?" Oma bilang, "Mo pi pelabuhang." Oh, kong tu om mikro bilang, "Pelabuhan kok bilang pelabuhang." Oh, oma kata dari Sanger. Kong oma nae, kong oma di dalam hati, "Oh, eso-eso ngana kita dapa." Oma kurang belajar-belajar, pelabuhan, pelabuhan. Eh, depe eso oma le nae tu mikro itu. "Oma mo pi mana?" "Pelabuhan." Ih, oma so jago bilang pelabuhan, so latihang kok. Dari Om Ahmad. Makase ne. Iya. Oke. Ini dari Boy Boboy. Selamat pagi, Ba Ober. Mana-mana jo tu anak mo skola di favorit atau di kaporit. Yang penting tu anak suka mo skola, itu jo. Tomohon hadir, cuaca somu-somu. Yang penting itu anak suka skola. Selamat pagi, Kakak. Yo. Sudah tua kote kang. Iyo no? Iyo, no. Biar jo umur tua, yang penting muka masih furuk. Selamat pagi juga, Adek. Pagi, adekku sayang. Ya, ada dari Lisha Tampi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat jo for samua ne. Cuma kwa pokok jo itu anak. Biar le mo se maso skola di mana, kalo tu anak nimau blajar, sama jo. Dari Tante Lisha Tampi. Iya, ini Sanchez, salam dari Pulau Mantehage, Kakak. Oh, iya. Oke. Iyo, Adek. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Utu, ya. Ya. Salam sehat, cuaca mendung. Bicara soal sekolah favorit, itu tergantung dari anak itu sendiri. Karena setiap sekolah pasti pendidikan itu sama, tergantung dari antara guru dan siswanya. Yang paling menerima apa saja yang didapatkan di sekolah. Ya. Dan kalaupun merasa ada yang kurang, itu harus diperhatikan oleh pihak yang terkait agar tidak ada lagi sekolah yang difavoritkan. Ya, Makasih dari Olvi di Langoan. Ada dari Pak Samuel Latuihamallo. Oh, rupa untuk kanal ini. Pagi, Tante Tin deng Om Utu. Samua skola sama saja. Tergantung anak-anak mo belajar. Kalu mo pilih skola favorit, Kalau ndak mampu, ye sama jo to. Iyo. Dari Pak Samuel Latuihamallo. Oke dang. Selamat pagi dari Ando. Selamat pagi, Baober, Tante Tin, deng Om Utu. Sekolah favorit deng nyanda favorit, kita kira ada depe beda. Sekolah favorit itu lengkap torang pe anak-anak. Kalau nyanda favorit, kadang-kadang anak pulang manangis. Kiapa ngana manangis? Eso kata mo bawa doi 50. Lantaran mo bli kipas angin. Lantaran tu ibu ja mangajar kata panas. Jadi bagitu do depe beda. Ada yang panas, ada yang tidak panas. Terima kasih. Dari Ando. Boleh jo ni Ando ini. Aduh, Oma, nimbole dengar, eh. Iya. Kalau suara kasenti nimbole mo dengar. So maso di Oh, ada ama, Oma da bakirim suara dang. Jadi nanti coba Oma baketik jo kwa. Iya, sudah, so ketik tadi. Oh, tentang sekolah favorit. Atau Oma salah kirim sto. Masih di nominasi. Yang pasti katu torang mo bilang, betul juga banyak tu da bilang-bilang, mo favorit deng mo nyanda mo tergantung tu anak pe otak. Jadi dia mo terima itu pelajaran, atau dia pigi sekolah pura-pura bilang, "Selamat pagi," padahal nyanda terus di sekolah. So itu tu anak-anak kalau sekolah, jang ja kase jajan terlalu banyak. Iya. Dong pe hidup kurang mo bablanja tu bajajan. Pas-pasan jo. Mar memang katu sekarang juga pemerintah so bantu to melalui sekolah ada tu makan bergizi gratis. Jadi itu mempengaruhi juga dorang pe uang jajan. Banyak dong bilang, "Oh, itu ngana so uang jajan, ngana so boleh pake mo menabung." Iyo to. Mar memang sekarang juga ada masih belum mulai apa, mulai sekolah to dorang. Iya. Jadi masih ada terbuka, ada tu masih banyak sekolah-sekolah, banyak pemerintah untuk da dengar ada pengumuman-pengumuman, masih ada di Manado saja masih ada berapa sekolah yang masih membuka pendaftaran. Iya. Di Bitung masih ada. Jadi kalau nyanda tamaso katu di sekolah favorit, maso juga di sekolah yang biasa. Yang biasa-biasa. Yang penting tu anak dia mo sekolah, daripada nyanda sekolah. Iya. Mar ada tu anak-anak, kalau nda maso di situ tadi mau sekolah. Iya, aduh. Aduh, tanggung jawab itu. Ini terakhir. Mat pagi, Baober, mengenai sekolah favorit menurut sekarang ini, soal sekolah itu sama saja. Contoh di tempat kita, Kolongan Talawaan, waktu baru maso, dorang so more sekolah yang bagus. Akhirnya ekor-ekornya dapa kaluar dari sekolah favorit, akhirnya sekolah di kampung. Karena so bamasalah di sekolah favorit. Sekarang mereka so berhasil biar sekolah di kampung. Jadi menurut saya, semua sekolah sama saja. Dari Bu Siska, Kolongan Talawaan. Makasih. Betul. Terima kasih, Ibu. Waktulah yang memisahkan kita, mohon maaf, yang so nyanda dapa baca. Sapa suruh ngoni lama-lama batulis? Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar Radio Kacil, Radio Basar, RRI Digital, di streaming, di YouTube, FB, dan di TikTok. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Betul. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali dan waktu lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.